Тос начын болза күжүн шенежи дээш үнүпкен чыдыр. Оларның девиин эгелээрин чөпшээреп көрүңер. База чалаттырып турар мөгелер: Тыва Республиканың арзылаң мөгези Куулар Чимит, Өвүр, база Иргит Тойган, Бай-Тайга. База-ла хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Тес-Хем кожууннуң төлээзи, Тываның арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек, ооң онаанда Монгуш Чаян, Чөөн-Хемчик. База-ла хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Өвүр кожууннуң төлээзи, Тываның база начынының база тергиини Седен-оол Ким, ооң онаанда Доңгак Олимпий, Өвүр кожуун. Чаа, Тыва Республиканың чаан мөгези Кара-Сал Эрес бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Байырдан чедирип каалыңар. Чоннуң наадымынга болза үш дакпыр болза бүзүрелдии-биле шүгештиң, Тываның чаан мөгези хүндүткелдиг ат-ла чедип алган Кара-Сал Эрес дээр болза, ол-дур, дукталганда девип турар. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл кожуун, база ооң удурланыкчызы Кыдый-оол Саян, Чаа-Хөл. Чаа, бодунуң онаан база Тыва Республикада начын, Тываның начыны деп база хүндүткелдиг атты ээлеп турар мөгелерниң база эң кырында болуп турар кижи-дир. Бодунуң эрем-берээжингизиниң талазы-биле. Тыва Республиканың арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, күрүне тугун дескиндир девип чор. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Өвүр кожууннуң төлээзи, Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Алексей база Ондар Херел, Чөөн-Хемчик. Чаа, ынчангаштың Тыва Республиканың арзылаң мөгези Куулар Чимит бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирип тур. Байырдан чедирип каалыңар, чонум, хоочун арзылаңга. Аныяк-өскенге үлегер кылдыр болза, ам-даа болза хүрежин кагбайн, ажыл-агыйын кылбышаан хүрежип чоруур арзылаңнарның бирээзи-дир. Чылдың болза бир дугаар хүрежи боор. Шагаа-биле Наадымга ам кончуг чедиишкинниг эки хүрежири чугула болуп турар-дыр ийин. Тыва Республиканың начын мөгези Монгуш Алексей бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. Байырдан чедирип каалыңар. Тываның начын мөгези, Чөөн-Хемчик кожуун төлээзи Монгуш Начын бодунга аныяктааш, дараазында ээлчегже кирген. Тыва Республиканың чаан мөгези Хертек Андрей бодунга октааш, дараазында ээлчегже кирди. Кайда чедип кааңар, чаан мөге? База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Тываның начын мөгези Ондар Руслан, Сүт-Хөл, ооң онаанда Шагжы Болат, Чөөн-Хемчик. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Улуг-Хем кожууннуң төлээзи, Тыва Республиканың начын мөгези Топуй-оол Эртине база ооң онаанда Барыын-Хемчиктен келген мөге Монгуш Артыш. Тываның начын мөгези Монгуш Сылдыс бодунга октааш, дараазында ээлчегже кирген. Монгуш Маадыр бодунга октааш, дараазында ээлчегже кирген. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Улуг-Хемниң төлээзи, Тыва Республиканың начын мөгези Очуржап Айдың база Чамдан Аяс, Бии-Хем. Тываның начын мөгези Монгуш Ай-Демир бодунга октааш, дараазында ээлчегже кирген. Мөгелерни шөлүнде, мөге салыкчылары шөл ортузунда салып тур бис. Тыва Республиканың начын мөгези Ондар Руслан, Сүт-Хөл, бодунга октааш, дараазында ээлчегже кирди. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Одай Алтай, Өвүр, ооң онаанда Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Күжүгет Мерген, Барыын-Хемчик, ооң онаанда Кенден Кызылгат, Каа-Хем. Бодунуң онаан Тыва Республиканың начын мөгези Бүргүчүк Буян октааш, дараазында ээлчегже кирген. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Куулар Шолбан, Ондар Субудай, Сүт-Хөл. База-ла хүрештиң бирги салыында көрүп тур бис. Кончуг шыырак мөгелер база аразында таваржы, олар мыннар дээрге Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик, база Өвүрнүң төлээзи Одай Алдынсай. Тыва Республиканың начын мөгези, Чаа-Хөл кожууннуң төлээзи Очуржап Айдың бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Ам мында Ховалыг Амир, Тываның начын мөгези, боду болза келгеш, адын бижитпээн баарында, адып кирбейн барган болган-дыр, ам катап келгеш болза, мээң адым үнмеди, мен хүрежир күзелдиг мен деп чаа болза чугаалаан, ынчангаштың ам боттары, ынчангаштың болза хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Тываның начын мөгези Ховалыг Амир, Таңды, ооң онаанда Ондар Сергей, Барыын-Хемчик. Куулар Шолбан, Сүт-Хөл, база катап чалап турар-дыр. Хүрежир дээш адын бижиттирген мөге. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Монгуш Геннадий, Кызыл кожуун, Эрзин кожууннуң төлээзи Намчы Сүрел. Октаткан мөгелер албан дизин баан чедип турган. Бодунуң онаан Ондар Сергелең база Куулар Кежик октааш, дараазында эдилчиг. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Эрзин кожууннуң төлээзи Сагды Херел, ооң онаанда Монгуш Алим, Сүт-Хөл. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Куулар Күзечи, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Ондар Сайгал, Сүт-Хөл. Ам шөлдүң тук чанында болза хүрежип турар мөгелер: Тываның начын мөгези Допей-оол Эртине, ооң удурланыкчызы ам Барыын-Хемчик кожууннуң төлээзи Монгуш Артыш-тыр. Олар ам аай хончуну хүрешкеш, ам бедир хончуже кирип турлар. Артыш болза ам сөөлгү үеде кончуг хүрештерде бодун эки көргүзүп, бодунуң эки белеткелин көргүзүп болза, кончуг шыырак, ылаңгыя 85 килге чедир болза болуп турар хүрештерде кончуг чедиишкинниг хүрежип турар мөгелерниң бирээзи. Допей-оол Эртине дээш болза, республиканың элээди оолдар аразында болза, спорт школазының болза хостуг хүрешке тренер башкызы болуп турар. Хөй болза чаш уругларның болза башкылап турар башкызы. Боду ам ынча хөй чаш ажы-төлдү өөретипкеш, база ынчан хүрежип турар дээриниң бодаарымга, кончуг эки, бодунуң тура-соруу болуп турар. Монгуш Алим, Сүт-Хөл, бодунуң онаан октааш, дараазында эдилчиг кирген. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Дашчывий Айбек, Сүт-Хөл, Монгуш Сыдым-оол, Өвүр. Даш-оол Чечен, Улуг-Хем, бодунуң онаан октааш, дараазында эдилчиг кирген. Эрзин кожууннуң мөгези Намчаа Сүр-оол бодунуң онаан октааш, дараазында эдилчиг кирди. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Ооржак Буян, Кызыл хоорай. Мөге сап. Шеңгейлиг болза. Тыва Республиканың Начын мөгези Доктуй-оол Эртине бодунуң онаан октааш, дараазы деңнелге кирген-дир. База ол ышкаш Даа-Хемниң мөгези Суван Аяс бодунуң онаан октаан-дыр. База Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Валерий бодунуң онаан октаан-дыр. Чаш хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Сезен Антон, Чеди-Хөл, ооң онаанда Коржуккай Нарды-оол, Өвүр кожуун. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Ондар Сергек, Сүт-Хөл, Монгуш Эрес, Чеди-Хөл. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Эрелдей Антон, Тес-Хем, ооң онаанда Сат Буян, Өвүр кожуун. Бодунуң онаан Ондар Сугудай октааш, дараазында ээлчегже кирген-дир, Сүт-Хөлдүң мөгези. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Ондар Амыр-Санаа, Чөөн-Хемчик, ооң онаан Дакку Сеңги, Тес-Хем. Мөгелерге ам сагындырып, дыңнадып каар чүүл дээрге, эгин бажындан бирээзи тудуп алган турда, холду болза үш башка курай шаап болбас, ол хоруглуг. Оон соонда бижимаандан ийи холду база үр тудуп болбас. Доржукай Маргыл, Өвүр кожуун, төлээзи бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Монгуш Орлан, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Дуң Айдың, Өвүр кожуун. Ам кончуг сол ужуражылгачын тавар черде маргылдааның база эң улуг мага-боттуг мөгелеринге хамааржыр. Монгуш Орлан-биле база эң бичиижек база кылыпсынныг мөгелерниң бирээзи Туң Айдың база тавар черде кончуг солун тыва хүрештиң база бир онзагай чараш чүүлү база ол болуп турар, ким сагывас. Ондар Тайгал бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген-дир. Сүт-Хөл. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Кызыл хоорайның төлээзи Ондар Даниил, ооң удурланыкчызы Дакку Сеңги, Тес-Хем. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Ханды Айдың, Улуг-Хем, ооң онаанда Куулар Шойдан, Кызыл хоорай. Тес-Хемниң төлээзи Эрендей Аңчы бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. Октаткан мөгениң база жеребьёвказын мөге салыксыннар, ол октаткан мөгениң бодунга база берип турарын дилеп турар бис. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Монгуш Александр, ооң онаанда Монгуш Артыш, Чөөн-Хемчик. Сүт-Хөлдүң мөгези Ондар Сергек бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. Кончуг шыырак хүрежип турар мөгелер-дир. Солунун көрбес-ле, шөлдүң ортузунда кончуг улуг тудуг-сынныг мөгелер. Чавыс Тывыксынныг мөге, ачыр-дачыр тудуп турлар. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Монгуш Чингис, Сүт-Хөл. Ооң удурланыкчызы Дакпы Сеңги. Сеңгиниң ам ийи удурланыкчызы чок болуп турар, ам үш дугаар. Так коргуп турар тайжы болуп турар. Даш-Чиви Айбек. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Өвүр кожууннуң төлээзи Куулар Аңгыр, ооң удурланыкчызы Монгуш Чимит, Улуг-Хем. Көрбес силер бе, шөлдүң ортузунда болза кончуг солун ачыр-дачыр тудуш чоруп тур. Бодунуң онаан Өвүр кожууннуң төлээзи Туң Айдың октааш, дараазында эдигже кирди, бүзүрелдии-ле. Эркей Айдың. Туң Айдың болза чоокта чаа-ла 11 айда Санкт-Петербург хоорайга болза бурят хүрештен маргылдаа эрткен, аавызын хүрешкеш, буряттарның хөй дакпыр чемпиону Зоригто Цырендондопов деп мөгени болза октааш, шүүгеш келген кижи-дир. Байырын чедирип каалган. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Куулар Айдыс, Барыын-Хемчик, ооң онаанда Доржукай Оттук, Өвүр кожуун. Кым кандыг очуп, кайда чоруп орар, билдингир турар. Куулар Аңгыр болза, шупту билир бис, тыва хүрештиң аарыкчылары, Тываның ам республика хүнүнге тураскааткан хүрешке база шүүп турган. Аныяктар аразында болза, Наадымның болза тулган чемпиону, тиилекчизи болуп турар. Боду ам истелге черинде болза ажылдап турар, боду кончуг канчаар-даа чай чок ажылдыг-даа болза, бодунуң ынак оюнун, тыва хүрешти салбайн болза, ынчаар хүрежип турар болза, канчаар-даа өөрүмчүг Аңгырның. Монгуш Артыш, Чөөн-Хемчик болза, кончуг чараш чарганы катай хапка чоккаш, дараазында эзелче кирген, байыр чедирип каалган. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Лопсан Эртине, Улуг-Хем. Ооң онаанда Доңгак Назын, Чөөн-Хемчик. Доржукай Оттук база бодунуң онаан октааш, дараазында эзелче кирген, Өвүр кожууннуң төлээзи. Хумбун Аюш бодунуң онаан октааш, дараазында эзелче кирген, Эрзинниң мөгези. Доңгак Назын база бодунуң онаан октааш, дараазында эзелче кирген. Куулар Аңгыр бодунуң онаан, кончуг чараш чарганы октааш, дараазында эзелче кирген. Байырын чедирип каалыңар, чонум, Аңгырга. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Сүт-Хөлдүң мөгези Хомушку Начын база Тес-Хемниң мөгези Эрендей Күдерек. База-ла хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Ондар Байыр-оол, Сүт-Хөл, ооң онаанда Ондар Байыр-Белек, Чеди-Хөл. База хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Улуг-Хемниң мөгези Монгуш Айдың база Монгуш Саян, Бай-Тайга. Тыва хүрештиң ат алдыр мөгелериниң кичээнгейинге база тыва хүрештиң аарыкчыларының, дескиктериниң кичээнгейинге республиканың Тыва национал хүреш федерациязының удуртулгазының шиитпири-биле Тыва Россияның демнелгезиниң 100 чыл оюнга база көскү чоннарның хүрежинге мөгелеривисти белеткээри-биле тыва хүрешти моон-даа соңгаар сайзырадырының дугайында санал-оналдарны дыңнап, өөренип көөрү-биле бо чылдың февраль айда бүгү суму, кожууннарга хуралдарны эрттирип, республика конференциязынче делегаттарны соңгуурун база дыңнадып турар-дыр. База бо чылдың март айда Тыва хүреш федерациязының ээн чок конференция-хуралын эрттирерин база чарлап турар бис. Тыва хүреш аарыкчыларын, идепкейлиг кижизин кыйгырдывыс. Ынчангаш хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Шойдан Мерген Херел, Өвүр, ооң онаанда Ондар Байыр-оол, Сүт-Хөл. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Тежик Очугаш, Өвүр, ооң онаанда Кула Аяс, Мөңгүн-Тайга. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Түлүш Түмен, Чеди-Хөл, ооң онаанда Соян Амырсанаа, Эрзин. Шөлдүң ам судьясы ооң чоогунда хүрежип турар, кончуг кашпагай шимчеп турар мөгевис ол. Ол Алексей-дир мөгевис, ол кожууннуң-даа кончуг солун аргалыг киживис. Ол Мерген. Эрзинниң мөгези Шалык Артыш бодунуң онаан октаан. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Кара-Монгуш Чыргал, Черби. Ооң онаанда Монгуш Сайдаш, Өвүр. Ол судьяның шиитпири-биле дең дээн-дир, ийи мөгени катап хүрештирер. Тура халдың, айырбас, шөлге черле чытпас. Базын. Эрзинниң мөгези Ломбу Алексей бодунуң онаан октаан-дыр. База Сүт-Хөлдүң мөгези Ондар Байыр-оол бодунуң онаан октаан. Хүрежири-биле Улуг-Хемниң мөгези Дамчат Күзел база Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик, чалаттырып турар-дыр. Ол ышкаш хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Сүт-Хөлдүң мөгези Доңгак Кежик база Салчак Меңги, Барыын-Хемчик. Бодунуң онаан база Кол Мерген бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегле кирген-дир. Тожунуң мөгези-дир. Байыр чедирип каалыңар. Тожу мөгези. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Куулар Кежик, Кызыл хоорай, Кыргыс Экпер, Улуг-Хем. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Монгуш Мерген, Таңды, ооң онаанда Монгуш Сайдаш, Өвүр. Монгуш Сайдаш, Өвүр кожуун, бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Өвүр кожууннуң төлээзи Монгуш Сайдаш бодунуң онаан октааш, бүгүнен тогун-тогундур дээпти, дээстинип тур. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Чимит Айхан, Тес-Хем, ооң онаанда Куулар Белек, Барыын-Хемчик. Салчак Меңги, Барыын-Хемчиктиң мөгези, бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Ондар Аян, Өвүр, ооң онаанда Монгуш Шолбан, Чөөн-Хемчик. Бо мөге салыкчылар болза, кайгап турар-дыр, кээрге-ле мөгелер эвээш-эвес-даа болза кээр чоруур-дур. Неме бижип турар силер бе деп хомудап турар мөге салыкчылар ажаал-дыр. Мөге салыкчы кижиниң ам ажылы канчаар-даа чок берге. Бо аразынга суг болза хүндедир бадыр санаар болза, 60 километр кыстап турар. Ам бо берге ажылды кылып турар кижилерни болза хүндүлээр болза эки-дир. Мола чок болза, хүрештиң шын таптыг чурумнуг эртери болза кончуг берге. Тежик Очугаш, Өвүр кожууннуң төлээзи, бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирип тур. Байырдан чедирип каалыңар Очугашка. Очугаш болза сөөлгү үеде болза кончуг чедиишкинниг эки хүрежип турар. Доктаамал шаңналдыг черлерден дүшпейн, безин харын үжүүрлежип чайлаан чүве. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Хирбес Саян, Улуг-Хем, ооң онаанда Бадый Чияцо дээн-дир, Эрзин кожуун. Сөөлгү үеде ам ажылы чогаал чораан. Шынап-ла, тыва хүреживистиң деңнели ам канчаар-даа чок, айдан айже сайзырап орар, кончуг болза өөрүнчүг болуп турар. Ам аразында чедер-четпес чөрүлдээлиг, маргылдаалыг айтырыглар турбас болган канчаар. Ол ам черле сайзыралдың демдээ-дир, маргыжып турар дээрге-ле. Чеди-Хөлдүң мөгези Түлүш Түмен бодунуң онаан октааш, дараазында хүрежиже чедирди. База-ла база катап дилеп каар, чагып каар чүүлдер чүл дээр болза, мөгелерниң болза корум-чурумунуң дугайында болза, бир-ле черге болза айтырыгны көдүрүп чугаалай бээр болур чорду. База Тес-Хемниң мөгези Чимит Айхаан бодунуң онаан октаан-дыр. Ылаңгыя аныяк өскен, 18 хар чедир, 10 бичии назылыг болза мөге оолдарның болза кудумчуга, чон аразынга болза боттарының болза чурумнуг, эки чараштыр алып чоруурун болза ам база чагып дилээр улус-тур бис улуг мөгелерниң мурнундан. Улуг мөгелерге хамаарыштыр болза ам, олар ам канчаар-даа чок үлегер боор ужурлуг болза, чугаа айтырыг чок. Хүрежирде чалап турар мөгелер: Ховалыг Любомир, Сүт-Хөл. Ооң онаанда Ондар Седип, Чөөн-Хемчик. База чалаттырып турар мөгелер: Монгуш Меңги, Чөөн-Хемчик, Монгуш Арат, Сүт-Хөл. Ондар Арсен, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Шагжы Роман, Чөөн-Хемчик. Ооң онаанда Өвүр кожууннуң төлээзи Доңгак Али. Чөөн-Хемчик кожууннуң төлээзи Ондар Андрей бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Улуг-Хемниң мөгези Хирбээ Саян база бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген-дир. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Эникпен Олег. Ооң онаанда Монгуш Буян, Кызыл хоорай, Владимир оглу. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Седип бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. База-ла хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Каа-Хем кожууннуң төлээзи Шарай Владик, ооң онаанда Монгуш Чимит, Улуг-Хем. Сөөлгү хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Монгуш Болат, Сүт-Хөл, Ондар Орлан, Сүт-Хөл. Монгуш Арат бодунуң онаан октаан дээн-дир. Судья коллегиязы шиитпири. Ам мөге кижи кичээнгейлиг турар дийин але, ындыг-ындыг деп чүве турбас ам. Аргыжок октаткан соонда Доңгак Али, Өвүр кожуун, бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Монгуш Арат бодунуң онаан октаан-дыр. Ында ам кандыг болза ам, кандыг кончуг айдыс бо дүүн бөгүн корум-чурум дугайында чугаалап туруп берди деп база кайгай берип болур. Ону черле чугаалавазының аргазы чок. Мөгелер дээрге ам чоннуң аразында канчаар-даа чок көскү кижилер болуп турар. Бодунуң дуңмаларым, эш-өөрүм, акыларым-даа бар. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Салчак Долдураш, Мөңгүн-Тайга, ооң онаанда Шагжы Артур, Чөөн-Хемчик. База чалаттырып турар мөгелер: Дамдын-оол Назынды, Улуг-Хем, Чигжит Айдаш, Эрзин. Ооң онаанда Эникпен Олег. Чалаттырып турар мөгелер хүрежири-биле Кыргыс Максим, Улуг-Хем, Монгуш Артыш, Даа-Хем. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Чөөн-Хемчик кожууннуң төлээзи Монгуш Аян. Ооң онаанда Шарый Владик, Каа-Хем. Бо чылын болза Тыва Республика болза канчаар-даа чок, кончуг улуг солун чыл бооп турар ам. Улуг Россияда катай амыдырап эгелээн 100 чыл ою, аңаа хамаарыштыр болза Чазак-чагырганың удуртулгазы болза байыр-наадымны канчаар-даа чок бедик деңнелге эрттирер деп болза чугаалажып, шиитпирлеп турар чүве-дир. Аңаа болза каспырлаштырып, көшкүн чоннарның болза кончуг чараш делегей чергелиг болза маргылдаазын тос айның 6-7 хүннеринде Кызыл хоорайга база эрттирер деп шиитпирни хүлээп ап турар. Бо хүнде маргылдааның болза шаңнал-макталы канчаар-даа чок улуг деп, ынчап баш бурунгаар болза чугаа шак мындыг чоруп турар. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Седен-оол Салим, Өвүр кожуун, ооң онаанда Мандыг-оол Аян, Бай-Тайга. Чөөн-Хемчиктиң мөгези Шажы Артур бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирер. Ынчангаштың ылаңгыя 85 килограммга чедир болза мөгелерни болза эки белеткенирин база катап дыңнадып турар-дыр бис. Ынчан белеткел эки чүве дээштиң база ай санында хүрежип, 85 килограммга чедир хүрешти эрттирип турар ужур-утказы болза ам шагында болуп турар. Шарай Владик, Каа-Хем кожууннуң мөгези, бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген. Бирги салыг болза ам адакталып турар чүве. Мандыг-оол Назыкты, Улуг-Хем, база хүрежири-биле чалап турар. Амдын-оол Назыкты. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер Улуг-Хемниң мөгези Түлүш Салгын-оол. Ооң онаанда Кыргыс Максим, Улуг-Хем. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Саай Демир, Барыын-Хемчик. Ооң онаанда Чаймаа Адыжы, Чаймаа Адыжы, Тес-Хем, хүрежири-биле чалап турар. Барыын-Хемчиктиң мөгези Күжүгет Вадим бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирди. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Тыва Республиканың хоочун мөгези, Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Ооржак Саңгак-оол. Ооң онаанда Таңгыда-оол Начын, Чөөн-Хемчик. Чош, бирги салыгда адын өлүп болза, судья столунга халып кээрин дилеп тур бис. Адын өлүп болза, судья столунга халып кээрин дилеп тур бис. Дамдын-оол Назыкты, Улуг-Хем. Кыргыс Максим бодунуң онаа чогум барымдаалап кирген деп турар, Улуг-Хемниң мөгези. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер Куулар Субудай, Өвүр кожуун. Ооң онаанда Чигжит Айдаш, Эрзин. Ам хүрежип үнген, үнүп турар мөгелер болза, мөгениң бирги салыы адакталып турар ол. Хүндүлүг көрүкчүлер, хүндүлүг чонувус, тыва хүрештиң аарыкчылары, бо бистиң болза ам өргээвисте, Сүбедей спорт өргээзинде болза Наадымның 17 дакпыр тиилекчизи, тыва чоннуң, Тыва Республиканың күчүтен мөгези Монгуш Аяс болза ам оорлап кирип турар, адыш часкап хүлээп ап тур. Ынчангаштың база аалчылап келген көрүкчүлер, хүрежип турар мөгелерниң болза өмүнээзинден Аяс силерге болза үнүп келген аалчыларында болза канчаар-даа чогум аас-кежикти, каң дег адыш-чылды болза күзеп каарын чөпшээреп көрүңер. Ол чаа, кончуг чарадыр. Куулар Сүбедей, Өвүр кожууннуң аныяк мөгези, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Куулар Чимиттиң оглу болза ам бодунуң онаан кончуг чара чарганы болза иштинче үне тепкеш, доктаалды байырын чедирип каалыңар. Чаа, шын-дыр, шын-дыр. Аарыкчының-даа саналы кончуг шын. Судья коллегиязының шиитпири-биле дүгжүп тур. Ам че дээриңерге, кончуг девидей октажа көрдү, көрбес силер бе? Бо Өвүрнүң мөгези Седен-оол Салим бодунуң онаан октааш, дараазы ээлчегже кирди. Ол ышкаш база Барыын-Хемчиктиң мөгези Саая Айдемир бодунуң онаан октаан. Эрзин кожууннуң мөгези Оюн Айдың бодунуң онаан октаан-дыр. Чаа, Ооржак Саңгыл-оол Даңгыт-оол Начынны содак-шудаан читкеш, дөрт кончудан тудуштуруп турган мөге салыкчызы. Көөрге, силер кончуг ачыр-дачыр тудуп турлар. Ооржак Саңгыл-оол болза база кончуг республиканың шыырак мөгелериниң бирээзи. Хоочун мөгевис-тир. Кончуг болза үлегерлиг. Аныяк өскенге болза, бирээзи ам Даңгыт-оол Начын дээш болза, сөөлгү үеде кончуг чараш хүрештиг. Ылаңгыя аргалары суг болза, кончуг чараш аргаларлыг, төндүр болза кылыр шапкынныг мөге. Даңгыт-оол Начын, Чөөн-Хемчиктиң мөгези бодундан аныяктааш, адыр манаттыңар. Ийи мөге. Ол, чаа. Чаа, ынчангаштың ам эргим хүндүлүг көрүкчүлер, мооң-биле болза хүрештиң бирги салыы төнген ол. Ам ийиги салыгда болза чечелээр, 64 мөгеже болза ам чечелээринге чүгле ийи болза баара мөгени хүрештирер болуп турар. Ам кым-даа үнүп кээп боор ам. Шөлде болза ам ийи эжеш мөге үнүп келди, хүрежин эгелей берди. Бо ийи эжеш мөге хүрежипкен соонда 64 шыырак мөге артып каан болду. Бодунуң онаан Чөөн-Хемчиктиң мөгези Ондар Орлан чедип алгаш, 64 шыырак мөгениң аразынче кирген-дир. Чаа, ынчангаш база-ла Эрзин кожуун төлээзи Хомбун Айыш бодунга аныяктааш, 64-түң болза эң сөөлгү чириин дуглап болза кирип турар мөге. 64-түң чириин дуглап деп чүве болар-дыр. Чаа, ынчангаш мөгениң болза 64 мөгениң хүрежин эгелээринче шөөреп көрүңер.